Rêver, rire, passer, être seul, être libre. Satisfais-toi des fleurs, des fruits, même des feuilles, si c'est dans ton jardin à toi que tu les cueilles. Mais enfin va-t-il se taire ? Ha ! Ces grands airs arrogants, un paysan qui ne porte même pas de gants. Je n'ai pas de gants ? Ma belle affaire. Il m'en restait un seul d'une très vieille paire, lequel m'était d'ailleurs encore fort important. Je l'ai laissé dans la figure de quelqu'un. Marot, Faquin, buteur de pieds plats ridicules. Ah, et moi Cyrano Savinien, Hercule de Bergerac. Bouffon. Aïe. Qu'avez-vous? Elle s'engourdit. Il faut la remuer, ce que c'est de la laisser inoccupée. Aïe. Qu'est-ce qu'il dit encore? J'ai des fourmis dans mon épée. Soit. Je vais vous donner un petit coup charmant. Poète. Oui, monsieur poète. Et tellement qu'en ferraillant, je vais, hop, à l'improvisade, vous composer une ballade. Une ballade ? Et vous touchez, monsieur, au dernier vers. Non. Non. Ballade du duel en l'hôtel Bourguignon, monsieur de Bergerac, fut avec un... bénitre. Qu'est-ce que c'est que ça encore, s'il vous plaît ? C'est le titre. Attendez. Je choisis mes rimes. Là, j'y suis. Je jette avec grâce mon feutre. Je fais lentement l'abandon du grand manteau qui me cache le feutre. Et je tire mon espadon, élégant comme Céladon, agile comme Scaramouche. Je vous préviens, cher Myrmidon, qu'à la fin de l'envoi, je touche. Vous auriez bien dû rester neutre. Où vais-je vous larder, t'as un don? Au flanc sur votre main, au cœur sur votre bleu cordon, et coquille teinte. Ding-dong! Ma pointe voltige une mouche. Décidément, c'est au bedon qu'à la fin de l'envoi, je touche. Il me manque une rime en neutre. Rompez plus blanc qu'un bidon, c'est pour me fournir le mot pleut. Au revoir, prince de mon aide de pardon, je carte du pied, j'escarmouche, je coupe, je teinte, et la donc. À la fin de l'envoi, je touche.